Riperile alangiseli leswaku maxelo ya namuntlha ya hi khomele yini. Eka madyambe namuntlha ku ta khanonseriwa mpfula 80% loko nangisa kona kwala KwaZulu-Natal. Durban ta ikhatalele hi mpfula leyi nga ta ikha emahlweni ku ya fika na kona kwala Pitori, Joni, Limpopo na ta khanonseriwa maxelo ma nga ta mari na mpfula ka mtaka kona swimfula leswo vevuka ku ya fika na kona kwala Western Cape laha nga ta khanonseriwa moya lowu nga ta va kha wu nghenelela na wona ka mtaka ku ri swimoyana leswintsongo. Ta khanonseriwa mpfula ya ku ya mahlweni kona Durban ku ya fika na kona kwala Eastern Cape laha nga ta khanonseriwa na mapapa lama nga ta mari kona. Mpfula yo vevuka yi ta va yi ri kona tindhawini tin'wana to kona kwala Joni eka Mindzuku kambe ta khaya mahlweni ku va na mapapa loko nangisa kona kwala Western Cape kona ta khanonseriwa ritsha leri nga ta va ri kota khanonseriwa mpfula ya matimba leyi nga ta va yi ri kona kwala xifundzeninkulu xa le KwaZulu-Natal laha nga ta khanonseriwa mpfula leyi nga ta va yi kha yi ri ya matimba swinene yi kha ya emahlweni kona yi ta va yi kha ya haya emahlweni le ka Mindzuku ku ya fika kona kwala tindhawini tin'wana ta le Western Cape kona eGauteng maxelo ta khanonseriwa ku hisa eka siku ra Mindzuku kambe timpfula ta kha ti nghenelela ta khanonseriwa maxelo ya hansi swinene loko nangisa Joni xikan'we na kona kwala Carletonville Vereeniging na yona ta khanonseriwa maxelo ya le hansi kona xifundzeninkulu xa le Limpopo ta khanonseriwa maxelo ku kufumela loko nangisa kona kwala Messina kambe Lephalale xikan'we na kona kwala Thabazimbi maxelo ta khanonseriwa ku kufumela kwala ka 26 ku nangisiwa ku hisa swinene loko nangisa kona kwala Giyani leyi nga ta khanonseriwa kwala ka 30 kambe kona Thohoyandou na Tzaneen maxelo ta khanonseriwa ku kufumela Phalaborwa na yona ta khanonseriwa maxelo yo saseka kwala ka 29 kambe Mpumalanga ku ri na maxelo ya le hansi loko nangisa Middleburg xikan'we na kona kwala eMalahleni Secunda na kona Standerton maxelo ta va yi ri hansi swinene ta khanonseriwa maxelo yo hisa swinene loko nangisa kona kwala Skukuza leyi nga ta khanonseriwa kwala ka 31 wa ti-degree kambe KwaZulu-Natal ta kha nghenele timpfula kambe ku titimelela nyana loko nangisa kona kwala Kokstad maxelo ya sungula ku kufumela nyana loko nangisa kona kwala Ladysmith xikan'we na kona kwala Pietermaritzburg Durban xikan'we na kona Richards Bay maxelo ta khanonseriwa ku saseka kwala ka 25 na 26 wa ti-degree kambe Eastern Cape maxelo ta khanonseriwa ku va ehansi na kona loko nangisa Graaff-Reinet xikan'we na kona kwala Willowmore laha nga ta khanonseriwa kwala ka 27 ku ta kambe Mthatha maxelo ta khanonseriwa ehansi kona kwala ka 21 xikan'we na kona kwala Mthatha East London yi ta khanonseriwa kwala ka 24 wa ti-degree laha nga ta khanonseriwa ku kufumela kambe xifundzeninkulu xa le Western Cape ta khanonseriwa maxelo yo hisa Vredendal xikan'we na kona kwala Tlhelo William Cape Town yi ta khanonseriwa maxelo le hansi laha nga ta kha ku ri nanguseriwa ku titimelela nyana swimfulani kambe Beaufort West yi ta khanonseriwa maxelo ku kufumela kwala ka 26 kambe kona Northern Cape ku nanguseriwa ku hisa Upington ku ri na maxelo le hansi loko nangisa kona kwala Sutherland xikan'we na kona kwala Kuruman Kimberley maxelo ta khanonseriwa ku va ehansi kambe xifundzeninkulu xa le Free State ku nanguseriwa maxelo ku kufumela loko nangisa kona kwala Barthaville xikan'we na kona kwala Sasolburg Bloemfontein na yona ta khanonseriwa maxelo ku kufumela kwala ka 23 kambe Frankfurt na Bethlehem maxelo ta khanonseriwa ku va ehansi kwala ka 19 na 20 kona North West maxelo ta khanonseriwa ku kufumela loko nangisa kona kwala Tosca xikan'we na kona kwala Vryburg Taung na yona ta khanonseriwa maxelo ku kufumela swinene loko nangisa kona kwala Rustenburg hi swona mi khomile swona eka maxelo riperile.